musik itu haram? Hai khok gitar, yub sulieng na hareuem? Hareuem. Tapi na kateupeue lé awak kah leubeh hareuem bak hareuem nyan? Na desya laén nyang leubeh raya daripada desya khok gitar. Khok gitar hareuem. Meunyo hana tataubat, han seulamat iman, bermain alat musik nyan dosa besar. Tapi ada yang lebih besar. Ada dosa yang lebih besar daripada dosa tanyan. Dosa peue geutanyoe lé ureueng? Suara sendok makan yang bersentuhan dengan piring makanan. Yang itu suara terdengarkan di telinga anak yatim, terdengarkan di telinga fakir miskin. That thuk su sendok watée tanyoe teungoh tapajoh bu. Tanyoe tacroh eungkot uroe mameuga. Mubée sie nyan, mubée eungkot sie teucroh bak rumoh aneuk yatim. Walaupun di rumoh droe na eungkot sie jih ka lheueh geubloe lé mak. Tapi tanyoe, peue keuh ka masak ata droe ataupun gohlom? Mubée ata nyan bak idong jih. Itanyong, "Mak, peue bée mak nyan mangat that?" Kapreh hai lé aneuk nyan teuh pih teungoh tacroh. "Kon, bée nyan mangat goe, Mak." Takoh eungkot sie, tatak tuleueng sie, that thuk. Trok su bak punyueng ureueng gasien. Nyan beuneuteupeu leubeh raya desya daripada desya geutanyoe tameu'en alat lahwée. Nyang keujeuet hana göt-göt nanggroe teuh. Han göt-göt udeb tanyoe. Maka untuk ketua pemuda, nyoe malam nyoe ka neutem, meunyoe ureueng droe neumeusaudara ngon lôn, lôn tiep malam lôn peugah. Siapa pun saudara lôn, lagée geupeugah lé Nabi Musa na, tanyoe na tabaca kitab, na geunaseuhat lé gurée teuh. Nyoe meutada bak kitab nyoe na sit meutuléh. Allah Taala pernah geutegur Nabi Musa, watée Nabi Musa geumeuduek-duek ngon manusia nyang laén. "Wahai Musa, ketahuilah, manusia itu hamba-Ku. Silahkan jadikan mereka sebagai temanmu. Tapi na syarat, Musa." "Peue syarat, ya Allah?" "Meunyoe lheueh kameungon ngon jih tuwoe keu lôn, inoe kon bék kameungon." Ilôn malam nyoe lôn jak keunoe lôn jak mita saudara ku. Meunyoe ngon gara-gara kumeucara ngon droeneuh, ék kriet droeneuh keu lôn, hana payah. Hana payah. Na bungéh. Ah, nyang bungéh na kudoh peugah, tiada kali kupeugah. Bang kupeugah. Meunyoe ék brok akai droeneuh meutamah brok akai lôn, hana payah tameucara. Nyang na meutamah meukarat uroe kiamat. Meutamah brat tasingoh uroe kiamat. Artinya, belajarlah untuk berteman dengan orang yang mengajak dirimu dalam kebajikan. Bék tajak meuturi ngon ureuëng nyang ureuëng nyan dimé geutanyoe bak keujahatan. Dan dari naseuhat Allah kepada Nabi Musa geutanyoe jeuet tacok peungalaman. Tanyoe na ngon lam donya nyoe. Baik ngon deungon lakoe binoe, ureuëng inong nyang ka lheueh geumeunikah ngon sidroe ureuëng agam, ureuëng agam nyang ka lheueh geumeunikah ngon sidroe ureuëng inong. Lheueh meusapat tanyoe ngon gobnyan na meutamah brok akai teuh. Sigohlom tameukawen ngon jih, geutanyoe toe ngon mak teuh, toe ngon yah, toe ngon syedara. Lheueh na ureuëng inong sajan teuh. Lé ureuëng inong lheueh na lakoe sajan geuh, na toe ngon ureuëng chik geuh mantong. Meunyoe lheueh tameukeuluwarga, gara-gara meurumpok ngon sidroe ureuëng, putôh syedara 10 droe ureuëng. Nyan musibah keu geutanyoe. Lakée cara bak Allah untuk geubri jalan keuluwa. Kon lakée cre, kon jak cre, yaj'al lahu makhraja. Keu soe geubri jalan keuluwa lé Allah? Liman yattaqillah. Ureuëng nyang takwa keu Allah, sabe na jalan keuluwa untuk mita solusi dalam dunia nyoe. Makanya solusi nyan dari Islam. Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mawatul Islam. Ad-dinu asasun, agama itu pondasi. Pondasi dunia, pondasi geutanyoe bermain-main dalam dunia nyoe ngat seulamat teuh. Agama bupah. Meunyoe reuloh agama, donya geutanyoe juga reuloh. Karena geuatur donya lé Allah deungon aturan agama. Meunyoe gadôh agama, gadôh donya geutanyoe. Artinya, gadôh perjalanan, seupôt mata, seupôt alam kejadian geutanyoe dalam dunia nyoe. Meunyoe hana ileumé agama. Kalau kita ingin mencari solusi dalam kehidupan, jadikanlah Islam sebagai solusi untuk kamu mencari jalan keluar. Siapa saja yang tidak mau menjadikan Islam sebagai solusi kehidupan, maka jangan pernah bermimpi kamu akan hidup tenang dalam dunia nyoe. Hana mungkin. Sabab jalan keluar tiba Islam, aturan mandum bak Islam. Neupike, tapike lé geutanyoe Islam nyan peue geuatô masalah seumayang tok? Kon. Trok bak ié, ié lam blang nyan na aturan Islam. Ié blang. Nyoe ka musém keumeukoh. Itanyoe watée ka keumeukoh, biasa ka seuna. Tapike tanyoe nyan padé nyang ka tapuwoe rumoh tanyoe nyan tatanyoe mandum. Kon, Bu. Nyang kupeugah droen pancuri, beungéh nyan. Hah? Nyoe kadang lam saboh seumeujid pancuri mandum. Sakét até nyan. Hana sakét até, hana jadi kupeugah. Na beungéh? Ha. Ié blang geutanyoe ilée lam blang gob. Ié baja gob ilée lam blang tanyoe, hana tatibuk ateueh, nyan pancuri nan. Man buet tikoh, tikoh hana akai. Ilée lam blang geutanyoe, nyan ié baja gob. Meunyoe ilée keudroe, pancuri nan. Cok ata gob hana ithée. Meunyoe teukeudi roh tabuka peuneulak, nyan kon pancuri, ék glah saboh treuk, peurampok. Bah geupeugah, ai lam kitab, data kitab na geupeugah. Nyan bak masalah bab ijarah, bak bab simpan pinjam. Tanyoe tapula bagai, ha, nyoe meuseue pageue, nyoe pageue. Ranoe lampôh tanyoe, ranoe lampôh gob. Nyoe inoe bak mamplam geutanyoe, nyoe inoe bak jambé gob. Cabeueng mamplam tanyoe lam lampôh gob, cabeueng jambé gob lam lampôh tanyoe. Nyan mandua teupancuri. Tho tukang ceumeucue bak mamplam. Tho tukang ceumeucue bak jambé. Pakon geukira tanyoe pancuri, tanyoe po. Putra nyang icue lé bak mamplam, ié gob. Ié lam lampôh gob. Horé ijak, rot tanoh. Pat tateupeue, ka ijak cabeueng. Mai ijak cabeueng, peue meudaleh ngon bak mamplam lôn. Hai cabeueng mamplam ka ijak lam lampôh gob, kiban meudaleh. Kah hana kuyue jak ilôn, meunyo tayue jak, cit ka bak mamplam nai. Meunyo tateungoh yue jak. Man cabeueng tok ijak, han ijak cabeueng meunyo hana ijak ukeue. Nyan yub ateueh tanyoe jeuet keu peunyakét gob. Nyan cabeueng kayée tanyoe ka ijak lam lampôh gob, reului lampôh gob. Watée reului lampôh gob, han udeb tanaman watée ipula lé gob. Reului ngon ôn mamplam tanyoe. Meunan cit bak lampôh gob, reului ngon bak jambé geutanyoe. Cara jih bagi taradhi. Radhi antaradhi. Meuridha-ridha. Nyang keujeuet jameun watée manyak-manyak lôn, ilôn lôn ngieng di gampông, watée mantong cut-cut lôn, i kamoe lheueh keumeukoh, óh watée ka trok watée bagi jakeuet i meulasah, sabab jakeuet peusapat i meulasah mandum, singoh geubagi jakeuet i meulasah. Malam nyoe geupeugét khanduri umum. Acara syukuran. Geupeugét pengumuman di meulasah. Geuyue peuteubiet makanan keu peue nyang na muda. Ureuëng jak u meulasah. Sigohlom pajoh khanduri, samadiyah lé biôh sapo. Lheueh samadiyah, nyan ka langsong pajoh khanduri. Allahummaghfir lahu warhamhu, gurée lôn. Teungku imum gampông, nyang ilôn gurée Quran jameun keu gobnyan, dan gurée beuet kitab Jawoe. Tieb thon keumeukoh lôn, lôn kalon, gobnyan geubeudôh geumat mic, geupeugah haba biôh meulimong minét. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyang kamoe hormati mandum masyarakat gampông nyang ka trok keunoe bak malam nyoe, terima kasih di ateueh khanduri nyang ka neubagi-bagi nibak malam nyoe. Lôn seulaku ureuëng tuha dalam gampông nyoe nyang bertanggung jaweueb deungon perbuatan-perbuatan nyang na dalam masyarakat. Bék meudaleh lôn singoh uroe kiamat. Sigohlom lé geutanyoe tanikmati rahmat geubri lé Allah. Maka lôn ateueh nama ureuëng tuha, malam nyoe lôn meuwakili ureuëng droeneuh mandum untuk lôn lakée meuáh di mana ada kesalahan dan kejanggalan seulama tanyoe mita raseuki. Dudoe geupeugah, "Ié blang lôn na ilée lam blang droeneuh, ié blang droeneuh na ilée lam blang lôn." Kadang-kadang bijéh droeneuh na rhot boh, padé droeneuh na rhot boh lam blang lôn. Kadang-kadang lam blang lôn na rhot padé bijéh droeneuh. Nyan hana lôn sengaja. Tulo nyang ba. Lôn watée lôn teumabu. Idroeneuh teungoh neuteumabu, icok padé bijéh droeneuh lam neuduek lé tulo, Bak icok ibot, reuncana ipajoh. Teungoh ipe rhot lam blang lôn. Lôn pih hana lôn kalon, hana lôn teupeue nyan bijéh padé droeneuh. Rhot lam blang lôn. Ka itimoh, ka imuboh, dan uroe nyoe ka lheueh lôn koh, ka jeuet keu hareuta lôn. Nyang lôn keuneuk peugah bak ureuëng droeneuh, teukeudi meunyoe na ié padé droeneuh lam blang lôn, meunyoe ié na lam padé lôn ilée lam blang droeneuh, ka lôn peumeu'ah. Meunyoe na ié blang droeneuh ilée lam blang lôn, na neupeumeu'ah? Geutanyong. Geujaweueb lé ureuëng lam lasa, ka kamoe peumeu'ah. Bék ngon lôn toh. Mandum-mandum tanyoe na tameumeu'ah-meu'ah, singoh beungoh taboh jakeuet. Bék meudaleh-daleh jakeuet geutanyoe hareuta gob. Geumeungieng-ngieng ureuëng. Kan bék neumeungieng-ngieng, na neumeumeu'ah-meu'ah, meunyoe hana, hana tabagi jakeuet geuba. Peue tabagi ata gob? Maséng-maséng kiak piléh padé droe pat dalam geuba. Lôn hai kutanggong jaweueb ngon Allah Taala uroe kiamat. Barô geuseuôt lé ureuëng, ka kamoe peumeu'ah. Hana lé dam-dam? Hana. Bit ka béreh? Bit. Alhamdulillah. Geubri saleuem, barô pajoh khanduri, singoh beungoh geubagi jakeuet. Rupa jih ata nyan na dalam geuyue, na geuyue dalam aturan agama. Maka lé geutanyoe hana tathèe ata nyan. Hana tathèe tanyoe ka salah, nyang keujeuet hareuta bak geutanyoe ka dit nyang beureukat lawét nyoe. Nyan meunyoe neukalon bak kitab I'anatut Talibin na geupeugah bak masalah ijak-jak cabeueng meumplam, cabeueng kayèe. Geuyue bayeue sewa, meunyoe hana sot, meunyoe dawa, ék u kantô hakim. Nyan meunan geuyue dalam kitab. Pakon? Rayeuk that tanggong jaweueb singoh uroe kiamat. Meunyoe na roh ata gob bak geutanyoe, nyan beubahaya udeb tanyoe uroe kiamat. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Saboh cak bu, saboh ap bu na ata gob, sesuap nasi yang engkau makan, seteguk minuman yang engkau minum, seteguk air yang engkau minum, meunyoe ata nyan hana izin Allah, arti jih kon ata droe, fannaru aula bih, gata leubeh pantas jeuet keu asoe nuraka dibandingkan deungon asoe syeuruga. Kareuna syeuruga Allah geupeuhareuem keu ureuëng nyang na darah hareuem dalam tuboh. Bék beureukaho syedara lam tuah. Udeb lam donya nyoe singkat that, siat sagai. Bék tajak meulet-let ngon ata nyang hana geuridha lé Allah. Maka, kepada adik-adik yang yatim, teruslah kalian belajar. Teukeudi meunyoe gata kadang-kadang hawa teuh, taneuk jak beuet beujiôh, tapi hana péng, hai beuet tateubiet u luwa gampông. Tapi meunyoe mungken beuet i gampông, i gampông inoe, jeuet takalon adik-adik, jeuet takalon mak teuh. Kadai mak tanyoe pih han trok geujak saweue, beuet ju inoe i gampông. Teukeudi meunyoe gata taneuk jak, taneuk minah, meunyoe teukeudi bit taneuk jak beuet, taneuk jak u luwa daerah, i dayah lôn, lôn teurimong. Pajan jak, silahkan, geujak intat lé ureuëng nyoe. Aléh bit, inoe di gampông tanyoe, lam sagoe geutanyoe, bak gata geupeugah lé gurée bunoe, bak rumoh nyang aneuk yatim teungoh tapeugét nyan, aneuk kakak nyan nyang rayeuk, uroe nyoe sajan lôn. Ha, geujak mé keudeh nyoe ka rhah sithon siteungoh. Nam na kan? Na sithon siteungoh kan? Daerah sithon siteungoh. Ka sajan lôn ideh dayah. Ha, uroe nyan geujak intat lé ureuëng nyoe ramé-ramé. Alhamdulillah, ék geudong. Ha, meunyoe teukeudi na laén neuk jak silahkan. Tapi meunoe, bék jak maén keudeh. Nyan meunyoe ka jak u Jeunieb nyan aneuk lôn. Bahaya jeuet keu aneuk lôn, meunyoe batat kujok keubeuleuhi lôn. Ha, bèk treuk mangat dah nyang tabeuet keudeh Jeunieb dah tajak bak biya. Meunyoe batat, kaplueng kawoe u gampông, peulisi jak cok kah culok lam sel. Sabab meunyoe batat ideh bak dayah lôn nyang hana musyawarah-musyawarah ngon ureuëng chik. Trok bak lôn, ka lôn teurimong, teken kontrak. Meunyoe batat, duek lam peunjara. Jeuet, teken, kuteurimong. Meunyoe hana, kuwoe. Hana keunoe musyawarah lôn. Oh, tamusyawarah ngon aneuk miet meukilah urat. Ha? Ireumpok sakét igoe-igoe. Ha, meunyoe ék neuk jak, silahkan. Meunyoe ka aneuk yatim, nyan keunong peuraturan dayah. Meunyoe aneuk yatim, keunong peuraturan lôn. Peuraturan dayah pakriban? Lagèe kheun dayah. Peuraturan droen kiban, Abiya? Lagèe kheun lôn. Kiban kheun droen, hana woe-woe gampông. Pajan woe, até kupuwoe. Peue keuh até kupuwoe nyan, ureuëng ataupun manyét, teuseurah. Nyang pokok jih meunyoe geuyue puwoe, kupuwoe. Meunyoe ka jeuet keu aneuk lôn, lhée boh pilihan. Meunyoe kon malem, maté. Meunyoe kon maté, pungo. Nyan barô beubaih, nyan barô beubaih teutatô. Sabab meunyoe teukeudi hana pungo, ataupun meunoe han ék lé dang dayah, nyan meudoa ju watée beuet Yasin teupeu, "Ya Allah, Teungku beupungo ju keudeh." Nyan meunyoe ka pungo, ka kubo. Sabab ka pri seumayang. Meunyoe ka pungo nyan ka aman. Meunyoe puléh nyan kuat cok lom. Karena udeb lam donya nyoe siat. Nyang bék tapike han jeuet keu buet keunoe. Jeuet. Leubeh-leubeh aneuk yatim. Aneuk yatim nyan aneuk miet nyang geusayang lé Allah Taala luar biasa. Makhluk nyang geusayang lé Allah luar biasa. Bukti jih siat geupeugah lam Quran masalah aneuk yatim. Ureuëng gasien lagée nyan cit. Makanya, meunyoe teukeudi tanyoe lam gampông han ék tapeuaman aneuk yatim ngon ureuëng gasien, nyan hana aman geutanyoe sipanjang masa. Nanggroe teureuleuh, keuhidupan tanyoe reuleuh, dumpeue reuleuh. Teukeudi meunyoe beuhasil aneuk yatim óh watée ka rayeuk singoh, nyan dumpeue meunyoe beuhasil luar biasa. Meunyoe aneuk yatim kaya, nyan kaya jih lewat kaya daripada kaya gob. Karena jih siteungoh udeb ka gadôh. Ayah ka meuninggai, dudoe imita siteungoh nyang keudroe. Imita, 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 sampai jih berhasil. Uroe nyoe jih mantong aneuk miet, gohlom deuh sapeue. Dan bék tapike tanyoe aneuk yatim nyoe hana keusimpulan udeb pih. Uroe nyoe gohlom na keusimpulan, 30 thon ukeue, ka maté geutanyoe tinggai awak nyoe. Paleng kureueng keu keuchik gampông nyoe ka tendai. Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, keu imum, di awak nyoe keuh, tanyoe ka meuninggai. Tho-tho, baik meungon-meungon inoe lam donya nyoe, jeuet keu bupati Aceh Utara kan geuron lom. Awak gampông nyoe jeuet keu bupati. Man ék jeuet, pakon han jeuet, asai sép suara. Sama jeuet keu bupati uroe nyoe, hana meucéh ureuëng kaya, hana meucéh ureuëng jarang, asai sép suara, sép mai meunan. Nyang penting tông upah ureuëng jaga. Meunyo han sép suara, top di luwa laju. Nyang penting beusép. Jeuet keu DPR jih, jeuet keu ureuëng kaya jih. Luar biasa. Malem jih teungoh bak ibeuet-beuet, jeuet keu buet. Dan óh watée awak nyoe berhasil, nyang takalon tampil beda. Meunyoe berhasil bak göt, luar biasa göt. Meunyoe berhasil bak brok, nyan pih han tatu'oh peugadôh, brok nyan keu göt. Meunyoe toke sabe jeuet dari aneuk yatim, nyan kok trek rumpok lé peulisi. Hai teuma, hai teuma barang-barang ho. Ikeue peulisi ti jih di. Pakon ipeugah, "Lôn ya Allah, peumeu'ah tanyoe, ma lôn teungoh sakét. Lôn yatim ya Allah, neujaga lôn." Imé ju. Man geuteurimong doa, kiban han geuteurimong lé Allah Taala ureuëng meukarat. Peue meu ureuëng? Meukon ureuëng pih geuteurimong lé Allah. Makanya tugaih tanyoe ramé-ramé cara meudoa. Meunyoe teukeudi tatanyong kiban cara teumangat göt, insya Allah göt. Ha, göt, nyang penting tanyoe beutameutantim peugöt-peugöt. Nyoe lagée tapeugah bunoe, nyoe keumah meugang nyoe beuna lah sesuatu. Ha, mita seutrok. Ha, ramé-ramé teuh. Idroen percuma 30 droe, 35 droe takheun. Ilôn ramé mah. Ramé bah. Nyan hana sie awak nyoe i dayah. Nyan meunyoe awak nyoe i dayah, nyan sie ka uroe-uroe malam sajan tu. Ha, nyoe lôn peugah aju, lôn peugah-peugah karena na ureuëng deungoe nyang pat na padum-padum droe. Sira lôn bri thée. Sira lôn bri thée bak rekan-rekan di mana pun yang mau membantu. Meunyoe droeneuh neuneuk bantu, silahkan neumeurumpok ngon lôn langsong jeuet. Le peureulée péng untuk santunan aneuk yatim puasa nyoe nyang na idéh gampông lôn. Lhée boh keucamatan. Jumlah awak nyoe mandum yatim piatu 1300 droe. Lhée boh keucamatan Jeunieb, lhée boh keucamatan nyang na di daerah lôn, Jeunieb Raya, Limbang, Jeunieb, Pantra. 1300 droe. Ilôn peureulée breueh kon 30 boh sa, 13 ton. Sidroe aneuk yatim lôn bi 10 kilo, mi hana meutamah berarti 10 kilo teupo. Nah, lé nyan sie 1 kilo teupo, seutrok meu lhée boh teupo, aneuk keuruma beu ratusan juta.